Bwskang ni ADC Chongbario Abono twiwi Dalbidal Amchaini Lukurok Borok ni Chajakmani kokno Sakha Aboahikhe Demcherra Kachucherra ni Lukurok Swlaimung Nango ni Sakha. Fani 12 April Salmario ongnan thangoi tongo ADC Chongbari lekhajangnai 17 April Salmario asal shawimani ADC hapango saba asoknai. Jungto ADC government agito jung Tripura motha nai jotono support khlaileka haipano nai mane Chini elaka wa bhai kono unnoyon koroni bagai tabusung BJP no hapango phaijana musung argue je Tripura motha je ADC hapang khai tong pro noror to je hedo sar diren bo busura hamkrai rok khai kena ani je nukmani hingkai to jung mono siniya mahai je bot sanan phaipro poila apro je phaimani si min munghang no nungmasi oboni ulo Chini parago tamni crisis tong tam osubida tong bo waisapano phaisung paimabu kuroi ba sinabo nainabo naiya Chini area kuno bhai develop khlaimabu kuroi khobini o mane 5 bochoro waisapano phaya kota ang nugya kho waisapano atharon simi je nai phaimani hingkai to bo phaimani yagulo kubangma lama rok ungjak Chini tuini bo asu problem phaya jaga ungjak ar je jaga bit soling nango o jaga rok ungjak pul rok ungjak lama rok ungjak nog rok manjak kubangma no bhai scheme manjak hingkai ba tai nainani to jotono saimano abo tai tamno nainani to nugjak butong mokolbai thangbai ngai oboni yagulo tabo ADC hapang phaimani ulo to chung sapano maya area wo jara tongnai borok photo mongni boto daitto tongo area wo tamo kam khlaijaya ba bo jaga subida tong bong bo nainani kaisa daitto tong ar bongno twi bo chung loge maya oboni bagai no tine ang BJP no ani bagai ka hamne wansumai dong tumna ni musung hingkai Chini bubana ang tumna ni musung tangai chadage Tripura ma thanang hamjago Chini rajana ba hamjago haipuno nunghai netarong no bagai ang hamjagya nunghai byakti nang hamjagya rajana joton hamjago kene tama asa khai je BJP hapang hai ke dite ADC hapang khamani yagulo bom hai mane hamkrai rok khaine hene wansuk ang asa khalai je Chini BJP sarkar jodi phaiga Chini asa khlaio Chini chung kamanai jekono phan phainai Chini asa khlaio Chini asa punungnai joyungnai nang asa khlai thanai 5 bochorole norokni o jaga MDC sabo mungtamo diren bini samung rokle bahai rok nukjakha bini samung to bini area to bahike samung khlai Chinaro to bo to samung phai khlai pe je samoi but unga phurukai bo phai nog guru goi bo but san payo kintu samung phurukai bo jono samung Long traveling shimikironi koktum Chini Khorang.